Rongpi Jorhat Juveniles Cell and Jail Alongpen Wang Det Pen Aphi Puthot Raikom Sai Khere Deng Kaching Nang Thu Diring along Eklavia School ki kim kireka jok hadak arat ningkipung kacepaklang. Elvin Rong PSI Satlang cepa undun si Vorengang Hoy cepa Longdun. Kardom Pinikarbi prime time long pen ilisami Mirina Hansepi Piniabertang ton pen arjuik tha. Kedamtang surihini ra inquiry si aningkan upper dekrung Lokhiram Rongphar arong along arni sivet bang hini JPP o kachutur damahut kopai kelang nuwa joini karditang anisaing tipi pen karditang Sobita Hansepi atoma phan kepathi vek abangphu Kelvin Rongpi Jorhat Juveniles Cell and Jail pen jok det aphi nini ni thomang bong amat puthot raikom sai khiari deng kaching nang thu. Kedamtang aningkan upper dekrung Lokhiram Rongphar arong along ani sivet banghini JPP ok chotor damahut kopai kelang nuwa joini kalitang anisa intipi pen kalitang Sobita Hansepi atoma phan inut Kelvin Rongpi apran karmut era jok upper dekrung ahawar hu chodut anpinro bangso jok ke pathive Kelvin Rongpi aphan raikom sai khiatum neb ingnang si Jorhat Juveniles Cell and Jail thaptam thotlo Bonda arta kijum hek langa jok pen Jorhat Juveniles Cell and Jail along pen joksi hem pachewanglo Bonda Kelvin Rongpi Jorhat Juveniles Cell and Jail pen jok therapy rong malong phone kang hu pen ki chenglok a ot kawi ki klema joini kidam tang chiti ni phai trainer cap ani gang sam por phai phora achikem apor malom bornierja araratu chekom si Kelvin Rongpi aphan nep cheklo Kelvin Rongpi aphan nep tet penathi Borpotha Raikom Sai Khiatuma long an thondam kok Bonda kine bahut kachithan pon atengi nili inut vedli kewangkali nili ri sangho bangethom dothulang pusi kachingnang che Kelvin Rongpi pen chithan pon Mantu bila so planning ikle mantu itu sidin an ajer dingala chiklu yon drop siba lanwe ni siba ke ar kali the whole da ni jinla la phun ka huma bangla kuma bang nin ta latani to party lo sta hala belega phun hala ladak pelo ni to chekak te to bina panang ne blong manang ne blong le ni bana ka jo hala nu pak ote kumana lupa ke or kuma bang ni sta ni tumla so kuma ni hem dadam Kelvin Rongpi laki kedamtang apora hutam munit aphan apran ke en abang proporsi puthot jail pen nang jok det pen aphi setami lapuson asai nang ke claim ke thek long ajok radatum kai ke a ok chung hur pensi do thak nang kok lasi bangso bang propha non a phong pen abang ki raikom sai khiatum lo le det nang pu pusi haladak arong asar pen nang pachini do patuwi apora long nilitum arong lang tubing tialong same lapuson inut kang huwa munit usi wanglo masini tumarong risumar atum duty paton lo lasi labangso duty paton pensi rong funat paton lo lapen rong leinat paton lo la group ni thagdak si amasi labangso kang huwa pi bang wang lo masih nilit tumubang rong hari sumara tumubang net check lo si nang li hemalong le aja se ta chingwai matik lo pasi nilihin pen chingwai dunin lo nasi tu we chingwai lin pen si pedawa poran nilit tum chingwai at kadu we la political party la pen ke rong mukhiar gangbura GB nilit tum SGB pen itum chingwai lo la pen ke BDP Secretary Dibara Sinar alang panta Hansi alang lipen si Pinelo KSE bosoning ti alang si Tamedolo kasi lapen ke Lems Secretary Versoning Leng alang li si Tamedolo nasi nilitum lakching violence sar pensi len pantana pan information PC nilitum pulisari deng si hodaider Koilamati pen Samson ingti langchi thing pen Subhas terang karbing long lai Lakhain ko truck Duarbaguri MEC constituency ke parlo diring hawara long kedamtang
ningkan surhini rai inkoya ningkan diring hawar aparman eklavia school ki kim kerangji aphan longle langdam pen pilar sompon lo bonta ningkan hini pleng det aphi anta sai ki klem ki chengche det ajok hadak arada tumpen ningke pung chepaklang pon eklavia school diring hawar along nangkim nangrang pon pupupen hadak arada tum aning karonga sonsi dolo bonta ningkan hini pleng det aphita labangso school ki kim ji aphan sai deng pon pe det ajok nonapor labangso school ki kim ji adimalong habit nampia sonsi chepaman det lo lapen thangnat ke klem ji aphan sai ki deng de det ajok diring hawar araratum ningke pung chepaklang rinti athela dak nitum hawar along lason school ki kimji aphan longle nang lang chotpen pilar nang som chok chot ki nitum arong asoratum bari choklem ji aphan nangke pasik sak aphan chotlo lapen kidam tang ahu duar bagori along my meeting along MLA Dr. Numal Mumin Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbiatum kaning jepon diring ahawar along eklavia school ki kimji aphan long e sompon lo lapen kimdam daprang popu kaning jewer aputhak niletum diring ahawar araratu ningkang samse puta ningjepon jitunili tum lanil tum aphi ke doang long nali tum rata theglong lo labang soa karbiang long rata theglong lo labang soang long along nili tum aphan je nang ke chak ke dam tang Dr. Numal Mumin Assam Assembly Legislative ake hai Dr. Numal Mumin alang li MLA bukajan MLA alang li saminang chak pon lo mate along radamai pi long je ke pangdak pon alam chot kali radamai pi long ta along nije pon lo lan 50 crore mate 50 crore la tangka lal bangso school dak ni tum diring long nang i pon pu nang som pon nang kim pon nang rang pon busi nije pon lo lam pam pas tami dak ili tum Karbiang long Autonomous Council ke cari bom CEM Dr. Tuliram Rong hang sami alang li along amai along tina mai long tami la so lam pangdak pon lo diring ha war long ekolo boy school lang kim pon 50 crore pu radamai pilong ening ji bom lo lapenan chota kalilang non kijusi mate dak editum duar baguri local MSC mate EM ake hai Richard Tok bi education IEM lo alang lisame along radamai pilong ning ji lo election aprang lasino ni litum bangke aningkan da ong cholo ni litum hat alam tanang ka chek ta ong cholo lasini litum bangke non bangke ningi punga son sini tum kaduka ve arat tum ta chini lo at lasino namat prabjin pen labangso eklavia school nangkim nangpo lapen ki non ki wang GMP kilik aprang jong si labangso asai ki claim theklong lelang pulote non ki wang GMP kilik ahut ki nilitum diring hawar aradatum anke vode pakta ipe puta ningje padopon ahoklo maneli tum diring rat ke so ekole boy school pen ko alone nilitum phan adhu nang ke cha asi non batai ko alone election ke dam ta nilitum phanon ta thangda theklong lelang asi nilitum ke diring arat atum ke ferang ke bitung phan ke chopha ke lahan lo nilitum phan ke not MP election aprang nilitum phan ke labang so ekole boy school pu bang ke ini son ba ekdam naking vek nai posini tum ke Karbiang long team mane non ke dobom council ke cari tum hasi nilitum ke chuning rilo hak lam lo lake nilitum deringa rat ke laselo ya ke the na ke chuning rilo nilitum ke News Report Karbiang Long Live Bokajan LA constituency angkang lapen lakha ingkoi raisi Borjan constituency arlo Bormanthi be arong amikar Bronson rong pi lapen kadom terang piatum asopo adakwam thare Elvin rong pi alangli non hedjong Assam angkang Assam police along sadlang tokdon si SI UB mate sub inspector along chepa undun si vorenga hoy chepa long dun Bokajan LA constituency pen labangso SI UB sadlang along Jones R. Marak, Jivan Chetri lapen Elvin Rongpia tum hello. La song bong pen Bokajan LA constituency angkang pen ki, Karbi pen ki Elvin Rongpi hello. Alang li lapuson Assam angkang pia long pen, SI ang hoy chepalong dun laki, churu ri un ik. Alang lipo apay lapen Bokajan angkang lapen anparta, Karbi ang long apanta nong me Evan Pilo. Karbi ang long lang kila thuman kardom pajirlo. Non li ke doke dak Bormanthi be arong ladak pini nili nalitum phan paklang ponji pen nili ke chingkiji ning hangala hanlo bukajan ele pen non hedjong Assam police along sadlang ke tokdun bang thomari so tum undut labang songbong pen Karbi rusu tame inut undun lo alang li men ke Elvin rong pipu kasi non nili alang li hem dam se alang li pen ithithini alam chithan charjuji phansinili bor iji
asinon alangli hemle dangilona yobe akarbi aruso do nome do olang la person unemployed do olang la tumhan nang le kupia message pe yalang thon Mainly otak teh, tapi si message bang polis acuk marang kan otak do sonte message bono aku rasa ko sumo takali so si cepat tu teh tame long teh open kabi so wanta teh kali teh kudo rasa si basawo cepat tu chana long uji kata beta bari batawa lo message bang ke alang li mtek chepa un dun det pen vorengang hoya phan karbiang lo chanmas council long pinang an lo chojok dun lo lapen abatai tinta sadlang abangki undun det titik seta nona diho bangki sarkar lapen deputy speaker atum akang hon pen ajok Assam police along SI anghoi kilong dun apot alang li lapen apo apayatum kachuru pajir alam the nang chethan dun person lo nang le ka che face nang koson sona pensi nang le che palong dun lok lo thani ma lah ke apa kan hai ke cari masam sam dulu dan YouTube sektor hari lang bersi live kan lo kalau di cari ke apa kan kita kan boleh masuk boleh pun cuma ini nang le ka charlie yang tengah kon charlie la ka charlie do Nere ke cari bang ke engineering nere cari dulu nih bang ya teknik mekanikal lah saja cepat lang degree do langsung nang le momentum malombe na tela bang so asai nang le joining don ni lah bang ya itu lah joining bang ya taman penituan ni si penituan nang ha soal ni si lang itu kalau kosong benar Nili ni arong piglo la non also ta cepat duk piglo la si non long lo pura ni arong lo ni klong pen sarkar kanda churu lo de non suta long chilo an council asa puri pini ni ta anom ni interview di pidon passe also si kami long de dan non bang ke jo sarkar bokajan pen anantirang karbing long live kedam tang chiti ni phai trainer keparni anerlo apor hanjang lang solong bokajan ahawar kedo adivasi atum chingrum si all adivasi national liberation army mate AANLA atum aphan kangthum karnia sai kedeng pon kedam tang chiti ni phai krephorni delhi rong sopialong assam government atum chedon dunsi AANLA lapen government of india atumang bong adivasi akemang son kedo an papleng pipon po pusi lamdon chetok ponlo labang so ning karong ka chekhang un isi ajir kiding kluipen adivasi akhaya tumta ason akemang son non ki chunpu akemang son pleng ponpu pupen delhi rong sopi kedamatum aphan hanjang langso alongpen kangthum kania sai dengponlo pinpur ponsinang adivasi atum akemang son adivasi kedo along kaching thor amu adivasi satellite council longle pata lapen bagana long kachongdat annam ke pabat hai hui henlo kangthum karnia hut ongdung adivasi akhayatum lapen kaprek adivasi asong atum chetodunsi RD chipidun AANLA claim bang ake hoy Peter dang penta rada phan lapen non kechari BJP sarkar atum aphan kachoro pajirpon bokajan pen anantirang karbing long live Pini Karbi Prime Time ke lapuan si Kang Tonik lo.